Лифт бу я ю? Руль бу я ю? Иштта хаттарш дуккха хуьлу, махкахой, ладогӀал, жоп лур ду вай. ТӀеэцначу дешнийн классан гайтам ю олуш лелабо нохчийн маттахь. Масала, лифт ю, асфальт ю, телефон ю, камера ю, интернет ю, машен ю, иштта кхидӀа. Ткъа цхьадолчу дешнийн классан гайтам бухахь делахь, оцу нохчийн меттан болу классан гайтам лелабо. Масала, колбаса ду олу, юьхь ду олу дела. Люстра бу олу, чиркх я стогар бу олу дела. Руль бу олу, тӀам бу олу дела. Асфальт бу олу, некъ бу олу дела. Свеча бу олу, чӀурам бу олу дела. Доцца аьлча, тӀеэцначу дешнийн классан гайтам ю олуш лелабо, ткъа нагахь санна нохчийн дош далахь бухахь, оцу нохчийн дешнийн болу классан гайтам лелабар мага а до. Ткъа тоьлуш дерг нохчийн дешнаш делахь, оьрсийнаш ца леладар ду. Ларбе, бийца, Ӏамабе тхоьца нохчийн мотт. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.